Mirde mumanya sorobotirwa sinchira yobo ikirano gotigana nere mirde mumanyu monjo muligere botomera no mulikeito sara nyarange ontita oyogo tumanyi buna NKM korwa sensemo yabo baracho asekenyoro kemanye kanite buna lyaba manyi imeye kaunti ya Kisii bono ni gobaganiriyo bokonye lyabana babo bagendera na masomo nonyama egaja bana bukokoli bya sensemo eskuru bono amasomo aboniga tumere nyasiko bwatekana no botakabole asenke yorobotirwa sinchira yoboikirano nyoro nigo getuangeta singintura banda batakabali igoro gasaba wanje kwina abantu banyasaye torora magero motoko amate mokorwa ase kenyoro kyali abamanyi wodi ababaracho ebunge anyalibali chache county ya Kisii nigere nekerero kyobokonyi elyogokonya abana babo babere kwegendereria asa masoma abo ase university amone college buna akwenekia omwana Abel ninta tobokonyi obo kwenda gokore kosi ya plumbing nigo toraba murababere tokoleta skuru lakini intoranda su kojoini oyon chikosi yonde naro kombu ati tobaitongo basaba bakonyi matorora mabera nigo torabataka bara ndubwatina no yotokonya oneke nyoro nigo getuangeta singintura banda bataka bali igoro Omosubati Beldina mora nyina abana bo nigo akwerera aliagwetera chinga kyabana baye bachakire gokora chikonda elyo kwegendereria kebogima muna mwaigwo mwana oyo kwana kuruko Abel monda nero mumurono manene na akora amatemo mwakorio yeta nigatageire kosi ya plumbing eyuna teba nando mwana umwabo naro yo kabere okumubwatia niga aetane P minor atakire university bakitimbwati kende nigo boigo abwate obokongu obonene nonyeno kwenyorere ndagira asabana banda bake nomugakoye oyoro morwaire magega yokoya okogoro chingaki agweteriko kubwatekana no mochando buburwaire bwendurume abande mbaro no yoga tato gale form 1 kigati naro natakire chibesa tindaru skuru bisingole nabana igoro gaite twagaseriwa no akalenga kolera ngakere simyo kolera ono timbwati bokonyi bonde no kuigota gukankoyo bakya somo gusiore nkonye eyo mugakarwarete tari kwenyara ago kwendurume ga yokoro omugaka Joel boigo narengenaya ase boigo basabiro bokonyi ase abantu bogwancha okuya tiondo bwensiga twasabiro yo toigwete nabagotororera mabera maine ubugimo bwa ikirase twasinyiruko kokora kende giansi uburwaire bo nabumbwatera netiga tindi konyara kugenda gasinde yonsi asabire ngaba gusiba minta semure nkonyera abana bande skuru nkonyera abana gake barusika tumuligereria nara yumongina Beldina amono mugaka Joel bagwetera asenka yabo baganetyo bokonyi bwe school fees egera banyara kwa bakonya abana babo oyo motai yogaiga asengencha kare asekonda elyo kwerigeria kwegendereria kibugima nkeye neganetyo bokonyi bwago inko reporteria Ndizi TV korwa sekenyoro kyali abamanyi egotoka se ward yabo baracho ebunge ya Nyalibali chache ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita mbye muno